Buat teman-teman, jangan lupa kalau naik gunung, tolong sampahnya dibuang ya. Tolong sampahnya dibuang. Harus dijaga. Jaga kebersihan. Hai guys. Hai. Lagi di mana? Mau ke Ciberem. Oh, nyari selimut. Itu anak Belanda di belakang. Saya mau ke puncak kenikmatan. Makin capek ya ngomong gini ya. Dikunci, udah di luar aja. Capek, woi. Belum naik. Belum naik, udah capek. Kita baru sampai 0 km. Udah capek. Udah capek. Udah lelah. Kita trekking tanpa persiapan fisik. Semua pada bawa kantong di perut ya, alias lemak. Sandy. Terus Hari ini mau ke Katedral Ciberem. asik. Biar nggak stres ya teman-teman. Jadi ke alam mulu, ke mall mulu bosen. Betul sekali. Jadi kita cuma modal Indomie doang sama telur satu, udah itu doang. Tiap baru kita ballroom mulu bos. Tiap minggu ke Gimana? Masih kuat? Salah start. Woi. Capek. Berapa? 9 ya? Bagaimana peserta nomor 2? Anda sudah menyerah? Belum. Bagaimana? Masih lanjut. Kosan. Masih bisa. Oke. Nah, itu orang-orang sombong tuh. Nah. BMKG. Jam 11. Diameter. Capek sih enggak, cuman gerah di sini ya. Walaupun gerah tapi pasti akan terbayar dengan pemandangan yang indah. Nggak ada di Jakarta yang kayak gini. Jadi aman. Camang. Ini alay dahsyat nyasar. Nah itu dua. Ah ini tour guide kita nih yang ini. Ini tour guide kita tuh. Ini sobat dasar. Sobat dahsyat. Kita kira-kira sekitar 2 kilo lagi. 2 kilo. Sayangnya jalan di sini tidak ada e-tol, jadi kita nggak bisa pakai tol, order Gojek juga nggak bisa. Gimana bos? Sehat? Gimana? Keadaan aman? Apa? Hidup lu aman nggak? Aman. Aman ya. Ini ternyata perut ini tidak menghalangi teman-teman. Perut ini tidak menghalangi. Nah kalau perut yang ini menghalangi ini. Indomie satu doang ya. Indomie satu doang. Ini namanya naik gunung tanpa persiapan. Saya cuma modal aqua 1 dan barang ala kadarnya. Tapi seru, kuat, dan ya lumayan lah, biar nggak stres. Jadi biaya mijetnya nanti sampai Jakarta lebih mahal dibanding biaya liburannya. Karena mijetnya mungkin mijet plus Mbombo, plus Mama, dan plus lainnya. Jadi bisa nih teman-teman ajak pasangan gitu ya. Janganlah ke mall mulu. Ke mall tuh udah biasa, semua orang bisa ke mall doang mah. Ke tempat kayak gini belum tentu bisa. Belum tentu kuat. Kita kuat karena kita Satu untuk semua. yeay. Rindang sekali ya. Ternyata masih ada tempat yang hijau seperti ini di bumi Indonesia tercinta kita, dan ini adalah di puncak. Kita lihat puncak tuh biasanya banyak banget sama makanan, orang mesum, dan banyak hal lainnya. Tapi masih ada pemandangan indah kayak gini. Ini harus kita jaga nih teman-teman, harus lestarikan. Seperti spesies yang satu ini. Hai, kita udah nyampe di jembatan. Ketemu lagi dengan saya Alin. Kita mau beauty shoot dulu di sini by the way. Pengantinnya lagi nunggu di Jakarta sih. Tahu nggak cara nyeting kamera? Ini dia lagi nyeting kamera yang ini.
Oke, tadi setelah perjalanannya cukup berliku-liku kayak kehidupan kita semua di sini, dan sekarang jalannya udah enak. Oh iya, kayunya, jembatan kayunya bolong-bolong, so harus sedikit berhati-hati. Bolongnya kayak gini nih kurang lebih nih. Ini lubang. Arlin, gimana? Wah, mantap jalanannya. Gimana Lin? Sebagai videografer wedding, terus sekarang harus trek kayak gini. Kayak udah hal biasa ya Lin ya kita. Biasa lah. Kayak gini juga gue nggak ngap. Tapi gue suka kok jalan-jalan sama kalian semua nih. Gila. Happy banget. Oke, nih. Peres, thank you. Jadi suara airnya udah kedengeran. Dikit lagi mau nyampe ke air terjun Ciberem ya. So pendakian kita, perjalanan kita nggak sia-sia. Kita nikmati dulu air terjunnya. Depan mata. Wah. Wow, indah sekali. Keren ya. Mana lu? Oh. Ayo jalan. Sama ini sampai nih. Sampai sih sebenarnya tuh lihat air terjunnya. Jadi udah deket banget sama air terjunnya. Ini keren banget sih. Pasti keren banget. Bukan gua nggak ngada-ngada, keren banget. Buat lo yang cari tempat buat hiburan, mau sekalian olahraga, datang aja ke air terjun Ciberem. It's really damn good actually. So, nih air terjunnya, lihat. Oke, di belakang itu air terjunnya. It's all good, man. Nah, buat teman-teman jangan lupa kalau naik gunung tolong sampahnya dibuang ya, tolong sampai. Mantap ya. Keren banget, keren dan asli, bagus banget air terjunnya. Ini handphone gue sampai basah tapi nggak apa-apa, jadi gue bisa share bagaimana keindahan alam Indonesia tentunya di daerah ini Jabodetabek berarti ya. Cipanas ya, Cipanas. Ini masih oke banget.